yatanguye kumusa ego friend mana ndakubona kweri washyitse urugo yatanguye kare bari ibyo naje no kubiraba vuba cyane genda sha ingo ubona ndaryoshe vraiment nimumbwire yego nawe urakubiga nanjye ndakomeye ntubibona none turi mwiza kurusha umugore uratanguye ibyo bintu byawe uratanguye ni ukuri sindakubesha nugushima imana kuburana gusa nari ndagukumbuye gamani sinzi nyine nobivuga nanjye ndashima imana byo bakubona uje kundamutse ameze neza mbengo ninde gashaka n'uwo nzi ntawuzi ni momo yoro okay ndabyibutse ni Moyise hari oya ari ku kazi yoga bi so tuyaga sitakubaza icyo ufata ube gufata uko nawe uri oya nta koka ntacu koka reka kuvuga didasi sagoma buja raba koka muri frigo uzanye ubushitsi hewe mbonye umengo si umukozi yitonda ubasha warahiriye wamunzaniye yambwiye ko ari sawa vraiment ndacari ko ndamuraba kandi ndabona ko ari sawa rero adahindutse bimwe by'abakozi urabizi n'umunsi twatomboye ko habaye n'agakonje turaryimara je nawe turaryimara murazi kumwe ngo manirunga ari jewe ndakurondera ku kazi ngo tuganire ako kubera akazi njya mushefu wacu nge n'akazi uramaze kubibona nabura ko icyo ndakubaza ariko ni byiza ndabibona ashimira neza kwera dabre nanje ko ndabijyamo ibyo bintu umugisha n'umugisha kandi n'iteka nafite akabazo nshaka kukubaza utarambwira ko utaranyandikira no kuri telefone ntabishasha urasama uriya shusho wanjye sindasama twabiganiriye n'umugabo tumaze turabirindiriye umukobwa we yo uri umugenzi gabi sinokubesha uranteye ubwoba oya sinokubesha bivuganye gute ku buryo atakibondo mushaka urabivuga oya urazi ko uri umugenzi urazi ko uri umugenzi oya vraiment twarabiganiriye urumva twarabiganiriye ko twuba turavyihojeje gato urabona sivyo vyihutirwa cane amabonye batusubira umukobwa we Chérie? Chérie? Oui, je suis. Chérie? Oui, chérie. Umeze neza? Meze neza, chérie. Okay. Kose je kare. Chérie? Oui. Naguteguriye amazi ashushe kanye uyoga ya. Oh, orashushe sebo. Kubera n'ugukanya harakanye. Okay. Kandi shugira unyarutse amasara agiye uje ku kazi.
Sigara kanabwira sport. Ahubwo kurikira kweri sindogaruka. Numva narushe ku buryo indwi zohera kweri numva ko. Ati uburenzo zandaza mijene. Umva baride. Samedi kurikira bwa mutiza. Mtamo wanje. Amagama bife gitabo. gute muzee? Urakomeye. Amahoro. Je ndabona mwasharamye n'umuntu kabisa nga muri sport. Yaje ndabona nta sport muri bo kabisa. Aje muga programme kweli. Wapi wangu. Naanza ya mwana nyene hunonora imitsi urabina. Yego vraiment je muga ndabona nta nakayashabira. Atari twebwe tuguma tumererwa na. Je nayana kuriye. Oh yabugira sport ni sawa. Nabaye fresher afise niyo muntu yirutse. Irateye nubwo ni atari bro ni ata ibintu by'abakobwa by'ubu. Ugomba kunyica ndacyo. Ewe. Je ndabatoke kabisa yose akantu ngira nje gukora mwatevye je nanje kera. Nabe ko nca no mugasona ngaho ni hatari. Ugenda ubunyene. Amasaha. Bitarazindutse. Nazindutse cyane kandi nubugira ntahe. Urabona ko no turamaze no gukura. Ana ko ndiye shufa hajya gatoya. Urabona ubusaza ni hatari. Urabona wewe ubugangi bwiyongera. Ubugangi bwaheze ni nona ko inda yasesetse. Ewe. Ebana je ndabona mwe muracateramye. Ibintu bimeze neza. Uracara. Reka je mitano turato hajya higa aho nadusize ndabe ntibatuntware. Wengira tuzovugana weekend tubonana. Nasona. Okay sha hamu muzomuzane n'uyu. Oh yakirazira je mwari muzi ko musanga. Wewe we kumana n'uwo muntu shaje we. Je turi kumwe muzozana na mwambwiza. Amatuzana sasha musimitse. Yego. Ana ko abandi bizana no muri sport. Ndakubwiye ati Oya sha kanebwe ka sport. Mantimisi nimerewe nabi nyene sindatora ibyo ari byo numva kweri atakigenda. Reka kumbari. Ahubwo sheri. Hari ikintu nashaka kukubwira. Sheri. Nabitiwe ko twikundanira kandi cyane. Bagashara bizatawundi mvise. Uruhambere ukabano wanyuma. Sheri ndizera ko. Ari ikintu cyiza ariko ndafise ubwoba kuri wewe. Sheri urumva nyene asha. Siheza kweri mu mubiri wanje. Uragwaye? Aya sinovuga yuko ngwaye gusa nyene. Nta kigenda. Ni hatari sheri. Ni hatari wandi ubona nyene ko ndivaye ko kuntu. Baje nabonye wiruka wikwega sinzi. Ni hatari. Wayiki nimba ari bija kwa muganga tubyaranje yakirika. Uzi ujya musidoheruka gasheri yuko ndachemba ndayanumva meze nabi. Ndibuka werutse arambye ugomba uja kwipimisha. Ego naragiye hirya y'ejo hahetse. Waragiye? Musanze bimeze gute? Nta kuntu nyene nta kigenda. Hatari kweli. Bahira. Akigenda gute? Tora mbwira ndavyumve byagenze gute? Sheri wowe uri umwana mwiza kandi nta munsi n'umwe wigeze umpemukira. Sheri. Wambwira reka je uri kuntera amakenga. Tora mbarira. Sheri je nasanze nibungenze. Jena nakubwiye ugerageze uburyo bwose ntutwarinda mukarareba. Aneka shehu ubu rero bihindukiye kuko sari bakurikije byabaye byose ntiwabibonye gashehu. Ubu rero ugomba unterera niko ushatse kumbwira.
ndasindayanka je sindayanka muga narakubwiye ubuzima mbayemwo nta bushobozi mfise icyo bikoze gusa nta mwana wanje nturamwe tuzomurera uko nyene ubaye umwana wacu azobaho uko hehe tumurerere hehe sheri uzoraba uko ubigenza byashitse Jarabizi ko mbayeho urazi naho mba tuba turi abahungu bangahe duteranya amahera kugira dushobore kuriha inzu urabizi ukuntu je mfungu ukuntu njya kwipigu kubaho mbayeho kwipigu mugarabi ibintu mwege kandi narabikubwiye none sheri ushatse kumbwira yuko ugomba unte nyene ese ndiko ndaharira sindayanka mbwa narakubwiye sheri ubu rero uranyihakanye niko ushatse kumbwira urambwira ese ndakwihakanye none ko kurambwira umva utari uransimbura umutima okay katujye kubyigako soko kandi nta mwana wanje jewe nkura mu nda yanje oya tuzomurera uko nyene ugenda uyumvire nanje niyumvire turabe ico dufata suko akoshe umenye yuko ata mwana wanje je nzokura mu nda tuzomurera uko nyene katuvyigeko suko sawa banawe reka rero dutahe na kare numva ntimerewe nabi turindira nk'iminota nka 25 iminota 25 nawe ntishika aho nagerageje ku yitoto madiceko okay Sheri oui nyarutsa erega bava dusiga ego Shishinda utereje Gabi karibu natambaye ko ndahamusanze Sawa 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 nawe urabizi sawa ko mabuze abaye ndakurondera kuri telefone sindagutora kwa ku kazi nkajya bakasanga sihuri uri kumpepereje sa ndagukwepa gute hari gahunda tuba dufitaniye nawe irahari ni ndayi wawe ndayikuzaniye sa sinda yamo inda jewe twatuye nene biba sa Sheri niki inda yanjye ya momo ufishe inda ya momo kitumvikana n'ikiki mvuze ikirundi nkuko turabana twese ndakuzaniye inda wawe ufite niyo relation na Gabi kuva ryari Gabi nakubwira ahubwo neza zagenze gute Gabi ufise inda ya momo inda y'umugabo wawe Gabi ufise urayihakanye si gwawe uribagiye cyacu uribagiye wa munsi Gabi ufise inda ya momo inda y'umugabo wawe simoze tindira gato ndaje yego ndakurindiriye rero nta ndayi wawe afise inda wanje ntatinye kwibwa umugore wawe yumva inda wanje wowe ufise uranyihakanye izuba riva uranyihakanye se ntitwagemanye nawe ibyabaye ntabyo wabonye byasigaye ko nagutenda jewe cyangwa uje kunsambuza uno munsi iby'iwanje na wewe biragaragara bija habona reka bigaragare Wafakura ibiremba ni biki ndazi kuzi gusoma umugabo wanje ntabyara umugabo wanje ntabyara urabyiboneye impapuro zo kwa muganga washaka kundeka nkasoma neza okay
Moses, ntubyara? Nyanya ubonye iki? Mana yanje. Moses ntabyara. urabibona Kugiye meruka ngaha. Wambwiye yuko mwe n'umugabo wawe atari mwe mushaka kubyara. yashusho wanjye sindasama twabiganiriye n'umugabo kumanza turabindiriye warabivuga oya urazi kuri umugenzi urazi kuri umugenzi oya vraiment twarabiganiriye wumva twarabiganiriye ko twuba turavyihojeje gato urabona sivyo vyihutirwa cane amamuni basubira Gabi ryari ibanga ry'urugo ntivyari ngombwa yuko ndabikubwira gusa urahemuka Shusho ndagusabye umbabarire. sinzi ingene nobivuga Ariko ndasabye umbabarire. mbabarira shu Mbabarira ndakwingiye. Uretse ko twari abagenzi. Ni ukuri byarashitse. Numva noyagiza Moses kandi Moses ntabwo ari inda yiwe. Shujana ariyumviriye aratetse umutwe ndongera ndawuteka muga rero nkeneye kwanza unyemerere ku mugambi nafashe uri tayari ubwoba bw'iki n'ubona tugira Nugashaka bitakugira ubwoba gute. je mbwira ko uri tayari ku mugambi nafashe ko ushobora kwemera ko tujya hamwe tukawiga ko tukawukora kandi ndazi bizopasa Bashishangira. amwana ujya mugore mukora Wa mugenzi wanje ariko agira amahirwe. kujyanye mugabo wiwe nkeneye aba ariyo tuzoshira kimwe Sheti. aba ariyo Mugabo tuzoshira wiwe? yego Shawe bagiye kwa mugenzi wanje dushikirana kandi cyane. Turakorana turabagenzi. Bitagoye kasheti. Cyumva byoroshe nawe tukiyumviriye. kuba ari umugenzi wawe sindabihari banza unyemerere je ndakubwira uko bizogenda kandi ndazi bizopasa wemeye Ego sheri nemeye ngira. kandi akwerekere ukuntu bizogenda aho njya mugabo wiwe uzomutelefona je ngiye kurondera nimero yiwe Sheri telefone avuze. ndira ndakwereke uzomutelefona mubwire ko wihenze nimero Hello. Allo? Amahoro. Bande? Pardon? Ninisha tuvugana ko wikawusha. Oya mwihenze kabisa. Yo. Sorry bakuri. Imbabazi. Mutubabarire cyane. Nta kibazo. Mwitwa bande none? Momo. Yo uri umuntu mwiza cyane. Binteye kwifuza kukubona. Yego kabisa navyo nyene si bibi. Byo kunda none. Bo, okay. Nta kibazo sawa.
urabona umaze kubuvugana umusabe mubonanye ndaje mubonanye nawe muri umwana je naho nzobabona muri kumwe je nta kibazo sinzopfuba nzoba nzi ivyo twapanganye umvise sinzofuba wenda kwitera umwimenyereze ndazi bizogenda neza nzogerageza urazigiye ko ndi umuntu yumva ibintu n'ingoga ndazi umaze kumubona mukamenyerana umuntu afise amahera ndamuzi hajya naho ujya mugenzi wawe atabikubwira umugabo yarafise amahera ndabibona niba abantu gusa ntibayerekana arayafise gaje ndazi kizopasa azomwimenyereza mu nyuma ndaza azokwinyereza aguceko basi bizoba birangiye tuzoca tuyimwakiriza kandi rero ujya naragitetse umutwe ujya umaze kuyimwagiriza azoyanga azofuma yemera kuza arariha amahera ya buri kwezi y'umwana Benda kutwenza. Barira nombe. Ujya munsi. Tuva hahandi muri hotel. Narashitse mu rugo. Narazwe kwisayisha. Nkambarire habaye. Urazi byabaye. Umugore yarampasi ibibazo. Kuko mengo yambonye. Yo. Nongera urazi ko nkanze. Kwabaye kuyikanga nyene. Kwabaye ubwo bamurije. Oya. Ibara ryari ko bari gobuye. Kwabaye kuyikanga ubwoba gusa. Yaravyo bimbise mu kamera. Nakurinda gusaba imbabazi. Nibaza ko ibibaye kwigishije n'umwana Takubabari n'Imana ikubabari nakoze cyane Kumva amahoro Please, ndagusabye imbabazi.
Merci chérie. Merci.